Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan informasikan mengenai tips untuk mengeringkan baju. Jadi mesin cucinya tuh diam ya, dia nggak lari-lari atau nggak gerak-gerak. Jadi meletakkannya seperti ini. Ini baju harusnya, karena ini saya pegang handphone, jadi diletakkannya tuh rapih seperti ini. Seperti ini rapih. Jadi nggak usah diperas, rapi, menyebar dia ke semua sisi ya. Jadi seperti lipatan lebih bagus seperti itu. Nah, ini saya ulangi. Nah, dicuci seperti ini. Terus bentuknya melebar ya. Nggak usah diperas, tapi melebar saja, nggak usah diteken. Cukup seperti ini. Jadi dia satu-satu, nggak boleh ada menggumpal kiri kanan gitu. Dia pokoknya simetris ya, di tengah itu sama seperti ini. Nah, kita coba tutup. Jika ada yang tidak jelas bisa ditanyakan. Jadi kita angkat seperti ini, letakkan, menyebar aja seperti biasa lipatan, atau kalau celana jadi begini-begini bentuknya gitu, seperti dilipat, bagus lah. Yang penting dia menyebar di tengah, tidak di salah satu pinggirnya. Tutup ya teman-teman, boleh seperti ini atau boleh tutupnya dimasukin. Yang penting tadi lipatan di dalamnya rapih ya, ingat rapih aja di dalamnya, menyebar sesuai dengan bentuk ininya, pengeringnya. Dan satu-satu, dia nggak boleh menggumpal. Jadi kadang kan ada yang melipat kadang kaos dan bajunya gitu. Nah, itu dibuka-buka dulu. Kita tutup, kita buktikan. Kita pasang ini pengering. Nah, baru ke angka 1. Tuh, dia diam, nggak bergerak. Jadi suaranya halus. Tuh. Mungkin itu saja. Jika tidak jelas bisa ditanyakan di komentar ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.